Suscríbanse para más ganas. Déjame un like y compártanlo con sus amigos. Estamos en un bosque. En un bosque y aquí estamos con los venados. Acá muestran los venados. Ya, ahora ya, gracias. Muchas gracias. A ver, dame zanahorias. Abril. Estamos en un bosque. La voy a dejar para el otro. Vamos. No huyan. Se van a pelear. Vamos, ven. Ven, vamos. Vamos a grabar una pelea. Creo que se están peleando. Se van a matar. ¿Ese es el macho? No, allá está encerrado. Es el macho pecho peludo. ¡Estamos con los Se acabó el buffet. ¿De qué te mueres? Métele la mano. Como ven, allá va a estar un venado. Un venado macho. Allá está un venado, un mecho peludo. Macho. Macho pecho peludo. No lo van a ver. Ahorita los vamos a hacer. Vamos a golpear. Como venados. No está muy. No. Cuida los árboles, ellos te dan vida. Es cierto. Te dan vida. ¡Vida! ¡Ay, ese arbolote! ¿Cuál será el más grande? Maestra, ¿para quién va a hacer las tortillas? Para los patos. Ajá. Cuac. Y vamos. Trajimos tortillas. Tortillas para los patos. Cuac. Bueno, si es que nos encontramos uno. Ay, a ver, grábalo, lo voy a abrir. Ahí no se ve nota. ¿Y como para qué vas a poner grabar eso? Ahí vamos. Vamos. Vale, no la muerdas tú. Lo voy a subir a mi canal. No, se lo voy a dar al otro. Al macho pecho peludo. Que se pegue con nosotros. Yes. Sí, y esta Claudia dice, son venados. Yo también digo lo mismo. Los venados son venados y ciervos. Ciervos a venados. Alce, ciervo. Ay, ya cálmense. Estamos haciendo un video. Todavía. ¿Y lo van a subir? Sí. Lo voy a ver. Bueno, si es que me deja mi papá. Ay, Andrea. Así es la gorra de mi tío. Oye, estamos en el bosque. ¿Ya vamos? No, ya. Que sí. Soy un pato. Somos famosos. Vamos a golpear con la cámara. Hoy lo que Ay, ya quiero ir con los vatos. Los guatos. Vatos. Yo vengo. Anita. Voy a poner a es que estamos grabando. Mejor ponte tú acá y yo acá. Sí, no caliente. Van a obligar a un niño. Van a obligar ¿cómo se llama? A un compañero mío. Vamos a ir a ver a los cocodrilos. No. Vamos a ver el macho pecho peludo. Macho pecho peludo. Pues sí rima, ¿no? Lulu, vamos a subir ese video. Macho pecho peludo, mi papá. Ya salió a la cabeza. Macho pecho peludo. Ricardo, ahorita nos metemos. Ricardo. Ricardo, a ver, pendejo.
Qué hermoso. Y también vamos a ver cocodrilos. Mamá mía. Hubiéramos traído carne. ¿Qué? Hubiéramos traído carne para los cocodrilos. No, o sea, aquí me... Lancemos a una niña. Quiero. Ya sé, hay que lanzar a una niña. Para los cocos. Así que vendrás de mí. Alíñense. Alíñate. Ay. Quisiera hacer un corte, pero no puedo. A ver, yo te voy grabando así. Ay, no, mejor agarra mi bote. Tengo el bote de agua. Estamos con tercero. Los más gritones. Los más chillones. Cuernos son hembras. Esta es una parte. Después voy a grabar. Hasta adiós. Bye bye, loquita.